Ciao, buongiorno, io sono Carlo Valle Durante lo spettacolo io parlo così perché sono clacson killer ovvero sia una macchina che sta nel gioco che è questo meraviglioso, bellissimo spettacolo l'avete visto? Sì, no, ve lo vedrete fa un po' una cosa molto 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 carino, cantato, recitato e ballato Pi, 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 pi Piacevo le ciume, io sguazzo nel bidone mi sponcio dalle pattume come un donno dentro al cuore so' tutta una monnezza, sentite la mia prezza e c'ho la consistenza di pura consulenza Magarò, magarò, magarò In sta sporciazia, da a bignazia è molto meglio che a smusche marciogli brutto me faccio schifo e me ne vanto che facciate schifo voi pure astrettanto Quella ballerigna profuma di vaniglia mi fa venire l'accia di fangiglia ce l'ha sulla strozza, lei è la sua treccia la voglio fa venire con pura scattività Amagarò, amagarò Amagarò e io! e io! e io! e io! e io! e io! Fenerina!